j'étais seule, bien plus calme, bien plus libre. Je pouvais m'amuser sans m'en faire, sans remords, sans retenue, jusqu'à ces jours où tu es venu. Je ne te connaissais pas. Je me rappelle bien de notre première rencontre. J'avais mis la musique très haute que tu ne les supportes plus. Et alors, tu es sorti de ta maison en colère, prête à m'assassiner. Et c'est là que je t'ai vue. C'est là que j'ai vu cette être merveilleuse. Tu étais toute magnifique dans ton gros pyjama ridicule, mais je préférais jouer l'indifférent. Ce que j'ignorais en fait, c'est que tu avais déjà quelqu'un dans ta vie. Quelqu'un qui tenait à toi. Mais tu sais, je m'en moquais éperdument. On a fait connaissance et tu étais totalement différente de toutes les filles que j'avais croisées. J'obtenais toujours tout ce que je voulais chez une fille. Mais avec toi, c'était tellement différent. Tu étais la première fille à m'avoir dit non pour un barbecue spécialement fait par moi-même. Et mon Dieu, qu'est-ce que tu m'énervais. Au fur et à mesure, nous avons appris à nous connaître. Notre relation est passée du stade d'amis à un stade qui n'avait plus de nom. Jusqu'au jour où j'étais revue dans les bras de ces crétins. Je veux dire, de ton fiancé. Alors là, j'ai su qu'il était temps. J'ai su qu'il était temps pour moi de faire un choix. J'étais ouvert mon cœur, mais tu m'as dit non. Je n'arrivais plus à les supporter, alors je suis partie en claquant la porte comme un idiot. Comme on dit toujours, l'amour est plus fort que tout. Tu as rompu avec ton fiancé friqué et tu es parti en me laissant qu'une foutue lettre. En la lisant, j'espérais y trouver une réponse qui m'est bénéfique, mais non, il n'y avait rien de tel. J'ai voulu prendre mon air arrogant, mais la raison me maudissait. Et je me suis dit, je dois la rattraper. Je dois l'avoir pour moi. Sur un coup de tête, je suis partie chez tes parents et j'ai demandé ta main. Je me rappelle de ces regards que tu m'as jetés à ces moments précis. Un regard plein d'étonnement et de joie mélangée. Au début, tu m'as dit encore ce foutu non. Mais je savais que tu finirais par craquer. Je savais que tu finirais par dire oui. J'ai juré devant le Dieu Tout-Puissant, devant nos familles, devant nos amis, que je ne t'abandonnerai jamais. Nous avons eu nos 2 adorables enfants et on était heureux. Mais comme la vie n'est pas seulement une suite de bonheur, ce fameux jour est arrivé. C'était ma faute. Oui, c'est ma faute. Tu m'attendais dans ces fameux restaurants où je devrais te rejoindre, mais je n'y étais pas. Tellement tu as un comportement de foi irresponsable. Tu es parti comme une folle furieuse et c'est là que ce foutu camion est venu et a tout effacé. Il m'a volé mon bonheur. Il m'a ravi mon amour, ma vie, ma joie. Ils me disent que je dois te laisser partir, mais non, je ne peux pas faire ça. Je ne suis pas prêt pour ça. C'est tout simplement impossible. Ça fait déjà 6 mois que tu es dans ces lits d'hôpital, incapable de respirer, incapable de parler, incapable de m'énerver. Les docteurs disent qu'il n'y a qu'1% de chance de survie. Ils veulent que je te laisse partir, car selon eux, tu es très fatigué. Mais non, je ne peux pas faire ça. J'aimerais tant respirer pour toi. J'aimerais tant le faire, mais c'est impossible. Mais il n'est pas question que je te laisse partir.
Je sais que tu vas me revenir parce que c'est simple. Sans toi, je n'existe plus. Alors, reviens m'énerver. Je t'en supplie.